Om. Ha. Kama awak malam kini? Tapi kecek Panjo ka tampek Cik Haji, sekotang teh talua tagak tali tu mah. Oh, teh talua tagak tali. Di ma? Alah mancubo, Om, teh talua tagak tali tu. Ko nyo ko dapek dicubo kini ko, ko lai tagak tali lo. Ah, ko lai tagak tali tu, buek ya. Iyo, iyo lah. Ape lah. Ko nyo, Om, ah. Ko ah. Ko ah. Ko nan sekotang tagak tali tu, Om, ah. Ah. Iko nyo. Adi sekotang. Adi sekotang. Ah, lempak dek Om kan? Ayo, awak cubo lo sekotang tagak tali ko, baa lo rasonyo ko. Ah, awak cubo lo rasonyo, ya. Tampek di ma tampek ko? Tampeknyo di Simpang Ampek Taruko. Tahu urang sado lah. Tahu urang sado lah. Simpang Ampek Taruko, Taruko 1. Ya, ko nyo kadang-kadang urang di lua daerah biko kan masuak lo ka siko ko. Iyo, iyo, iyo. Kalau Kota Padang urang lah tahu ko. Iyo, iyo. Kok dari urang dari Pasaman, Bukittinggi, nyo bae lo lewat siko kan. Batua. Main tagak tali tu je. Iyo. Ah, urangnyo banyak si Adi tu. Wak sukocok di si Adi sekotang tu langsuang. Ah, deh. Ampek lah. Dedi. Ah, kamari lah, Dedi lah. Ako yo, Om, ah. Ah, basalam lalu, ah. Basalam lalu. Oh, anu lah di sekotang tu. Iyo, ako nan tagak tali tu. Ko nan owner sekotang tagak tali tu, Om. Ikonyo, ikonyo. Ah, baru sakali ko batamu dinyo ko. Ah, iyo. Lamo mah main dawan ko tibo siko. Ah. Boleh tibo je di siko dia. Iyo, iyo. Denai bansaik tau jo bansaik. Ah, usah sanak mahino juo. Ah, tu. Usah sanak baburuak sangko. Ah, iko sekotangnyo. Ah, iko sekotang, sekotang Adi, eh. Ah, ikonyo. Lah, Dedi. Lah. Ako cok lah, lah. Dedi, cok lah. Jadi, teh talua tagak tali ko mah, Om. Ah. Adiak, apo? Dah. Baco dah. Teh talua tagak tali, udah minum teh talua tagak tali. Urang rumah udah senyum pagi. Urang rumah udah senyum pagi, ya, gitu. Ai, ko, kalau boleh tu, samo lah, tio. Samo lah, tio. Tio tu mah. Ayo, yo, yo lah. Lah, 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 lah. Awak ambiak snap mah. Mana? Awak ini siap. Apo tu? Konyo ah, labis. Ndak ado lai ka. Kiu, kiu.